Ирхи хӑна. Паян эпир ир-ирех тӗрлӗ конкурссем пирки, ӑмӑртусем пирки калаҫӑва пуҫарнӑ. Ҫавӑнпа та малаллах тӑсатпӑр. Паллаштарар-ха апла пулсассӑн паянхи хӑнапа. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Валерий Леонидович Клементьев. Ырӑ кун сунатпӑр сире. Ырӑ ир. Ырӑ ир пурне те. Паян эпир ахальтен чӗнмен Валерий Леонидовича. Шӑпах малалла конкурссем пирки калаҫатпӑр. Пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗнче чӑваш тумӗн уявӗ пулать. Вӑл пӗрремӗш хутчен иртет ҫапла вӗт. Ҫавӑн пек. Унсӑр пуҫне пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 18-мӗш хутчен пӗтӗм регионсем хушшинчи Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗ иртет. Шӑпах ҫак уявсем пирки, ҫак конкурссем пирки калаҫатпӑр та паян. Ну, апла пулсассӑн чӑн малтан ҫак чӑваш тумӗн уявӗ пирки ыйтса пӗлер-ха. Пӗрремӗш хутчен иртет. Чӑваш тумӗн уявӗ. Мӗн тӗллевпе ирттеретӗр-ха? Эпир кӑҫал ҫавӑн пек конкурс ирттерес тесе шут тытрӑмӑр. Январь уйӑхӗнче кӑна шутларӑмӑр ӑна. Кун пек конкурссем кирлӗ. Кунта чӑн пуянлӑхӗ халь пӗтӗм республикӑра, регионсенче пурте хӗрсе кайнӑ, ӗҫлеҫҫӗ. Арчасенчен чӑваш тумӗсене туртса кӑлараҫҫӗ, шӳкӗлмесене унта. Кунта пуянлӑхӗ ӗлӗкхи чӑваш ҫи-пуҫӗсене, тенкисене, тухьясене тупасси ӗнтӗ. Ку ӗҫпе эпир питӗ Чӑваш наци конгресӗ тӗлӗнтӗмӗр, регионсенче ҫӳретпӗр, районсенче ҫӳретпӗр халь. Унта халӑх хӗрсе кайнӑ. Чӑнах та питӗ районсенче питӗ вӑйлӑ конкурссем пыраҫҫӗ. Ӗнер кӑна пирӗн Йӗпреҫре, Шупашкар районӗнче юлашки конкурссем пулчӗҫ ӗнтӗ. Пӗтӗмлетӳ конкурсӗ пулать, культура институтӗнче 24-мӗш мартра пулать. Апла пулсассӑн тумсем пур сыхланса юлнӑ чӑваш халӑх тумӗсем. Чӑнах та ӗнтӗ пирӗн Чӑваш наци конгресӗн мӗнле калас ӗнтӗ уставра та ҫырса хӑварнӑ пирӗн ҫавсене сыхламалла, чӗлхене сыхламалла, чӑваш тумне те, йӑла-йӗркене те сыхламалла. Апла пулсан ҫав ӗҫпе пӗр ӗҫлесе пыратпӑр. Пирӗн культура комитечӗ ытларах ку ӗҫпе ӗҫлет. Паллах ӗнтӗ, шутлатӑп, ҫак конкурс питӗ вӑйлӑ пуласса халӑх, чӑваш халӑхне, паллах, пырса курма сӗнетӗп. Унта пирӗн выставкӑсем питӗ вӑйлӑ пулаҫҫӗ. Вот шанатӑп, ҫак конкурс питӗ вӑйлӑ иртессе. Вот тӗрлӗ районсенче ҫӳрентӗр, тӗрлӗ регионсенче, тен, хӑшӗ-пӗрисене палӑртса хӑваратӑр? Камсем сире уйрӑмах тӗлӗнтерчӗҫ? Палӑртса хӑварма кунта питӗ йывӑр. Чӑнах та кашни районта хӑйне май. Хӑш-пӗр районта вот тӗлӗнмелле унта пӗтӗм район пухӑнса ҫын пек ӗнтӗ пысӑк уявӗсем ирттереҫҫӗ. Анчах каласа хӑварнӑ кунта чи пахалӑхӗ кунта ӗлӗкхине тупасси ӗнтӗ. Вот Самара облаҫӗнче пулаймарӑм, анчах та унта шӑнкӑравлаҫҫӗ, пире калаҫҫӗ, 250 ҫулхи хӗрарӑмсен кӗписене илсе килетпӗр теҫҫӗ. Тӗлӗнмелле ҫапла вӗт. Ҫав каласа хӑварас килет, ҫав конкурс пирӗн 24-мӗшӗнче пулать. Пӗтӗмлетӳ конкурсӗ пулать 25-мӗшӗнче филармони залӗнче, фойере ҫак регионсем, районсем илсе килнӗ ҫи-пуҫсене, мӗнле калас ӗнтӗ, тухьясене ҫавӑн пек ӗнтӗ, хӗреҫҫаккисене ҫавӑнта кӑтартатпӑр, веҫех выставка пулать, фойере пулать. Пӗтӗмлетӳ, ҫак конкурсӑн пӗтӗмлетӳ филармонинче пулать. 22-мӗшӗнче пулать. Ну, Апла пулсассӑн курмалли чӑнах та пур, интереслӗ. Ҫапла ҫитсе курмаллах. Ытларах ӗнтӗ пирӗн паллах Аленӑпа кӗмӗл сасӑ конкурс Ҫапла. пирки ыйтса пӗлес килет. Мӗнле тӗллевпе иртет-ха ҫак конкурс? Мӗнле тӗллевпе каларӑм ӗнтӗ куна пирӗн ытларах халӗ ку конкурспа культура комитечӗ ытларах ӗҫлет. Кӗмӗл сасӑ конкурспа. Кӗмӗл сасӑ конкурсра уйрӑмлӑхӗ кунта пӗтӗм регионти чӑвашсем килеҫҫӗ кунта. Иртнӗ ҫул та пирӗн, пирӗн иртнӗ ҫул 36 хутшӑнакан пулнӑччӗ. Кӑҫал паянхи куна 28. Регионсем питӗ нумай. Паллах ӗнтӗ вӑл пире савӑнтарать. Регионсем килнӗ ӗнтӗ. Кунта, паллах ӗнтӗ, пӗр палӑртатпӑр чи пултаруллӑ юрӑҫа. Пирӗн жюрисем те кунта пултаруллӑ культура ӗҫченӗсем, профессорсем регионтан килнӗ. Автономи пуҫлӑхӗсем ӗнтӗ тӗрлӗ ҫын пек ӗнтӗ жюри пайташӗсем унта пулаҫҫӗ пирӗн. Мӗнле регионсенчен килсе ҫитме палӑртнӑ-ха? Ӑҫтан хутшӑнаҫҫӗ? Тюмень, Пушкӑрт, Самар облаҫӗ, Саратов, Пенза. Нумай халь паянхи куна палӑртса хӑварма ҫын пек пӗтӗмлетӳ тума йывӑртарах, кашни кунах вӗсем хутшӑнса пыраҫҫӗ халь. Вот ҫак конкурсра хутшӑнас тесессӗн вара мӗн тумалла-ха? Ӑҫта заявка памалла? Чӑваш наци конгресӗнче пирӗн сайтра та пур вӑл. Пирӗн шӑнкӑравлаҫҫӗ, пирӗн секретарь вӑл ӗнтӗ ытларах ӗҫлет. Питӗ ҫӑмӑл. Пирӗн сайтра ҫав мӗнле ҫырмаллисем, вӗсем веҫех пур. Паллах ӗнтӗ, конкурсра ытларах эпир ҫавӑн пек сӗнӳ темелле ытларах пирӗн вӗренекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, юрӑҫсем пирӗн пӗлетпӗр вӗренменнисем те пур, вӗсене те хутшӑнтаратпӑр эпир. Пирӗн палӑртса хӑвармалла ҫав юрӑҫсене ҫӗнӗ юрӑсем тухасса шанатпӑр эпир, ҫӗнӗ юрӑҫсем. Кунта каласа хӑварас килет, пирӗн нумай юрӑҫсем, халӗ чӑвашра юрлакан юрӑҫсем нумайӑшӗ ҫак конкурс витӗр тухнӑ. Гран-при ҫӗнсе илсе ӗнтӗ куртӑм ӗнтӗ кунта сирӗн передачӑра юрларӗҫ юрӑҫсем пулчӗҫ. Вӗсем те вот Алексей Московский та, Лекарев та, Думилин та нумайӑшӗ ҫак конкурсра ҫӗнтерекенсем пулнӑ. Ӑнланмалла. Апла пулсассӑн ку конкурс артистсене малалла ҫул уҫса парать. Ҫавӑн пек. Ҫак конкурса вара кам хутшӑнма пултарать-ха? 15 ҫултан пуҫласа 35 ҫул таранччен ҫавӑн пек эпир палӑртса хунӑ положени те пур пирӗн. Вот заявка пирки калар-ха, анчах та енчен те тӗслӗхрен эпӗ ӗлкӗреймен-ха заявка пама. Ҫав пуш уйӑхӗн ҫирӗмлекмӗшӗнче килсессӗн эпӗ хутшӑнма пултаратӑп-и? Пултаратӑр. Пирӗн жюри ӗҫлет, пирӗн оргкомитет ӗҫлет, сумлӑ оргкомитет ӗҫлет. Кашни хутшӑнаканпа эпир уйрӑмӑн ӗҫлеме те пултаратпӑр, уйрӑмӑн итлесе пӑхма пултаратпӑр. Ҫав сцена ҫине кӑлариччен тӗрлӗ вӑхӑтра итлеме пулать. Чи кирли вӑл 36 ҫулччен кӗтсе ан пурӑнакан. Кая юлатӑн. 35 ҫулччен ӗлкӗрмелле. Ҫапла тӗрӗсех Ҫак конкурсӗ каласа хӑварас килет, вӑл пирӗн тӗп конкурсӗ пулать 22-мӗшӗнче филармони залӗнче 11 сехетре пуҫланать. 11 сехетре пуҫланать. Ун хыҫҫӑн пирӗн Чӑваш наци конгресс кунӗ тесе каласан та юрать ҫак филармони залӗнче 11 сехетре пирӗн пулать ҫак конкурс. Виҫ сехетре эпир тӗл пулатпӑр регионти автономи пуҫлӑхӗсемпе. Пирӗн Леонид Ильич Черкесов та пулать унта, министрсем пулаҫҫӗ, ҫак пуҫлӑхсем пулаҫҫӗ, ҫавра сӗтел ирттеретпӗр. Хыҫҫӑн улт сехетре пирӗн пулать ҫак пӗтӗмлетӳ гала-концерт тепӗр ҫав пулать. Унта палӑртатпӑр ҫӗнтерӳҫӗсене чӑваш тумӗн уявӗпе те, Кӗмӗл сасӑ конкурспа та. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, Чӑваш наци конгресӗпе кам питӗ ҫавӑн пек пултаруллӑ ӗҫлет, вӗсене те палӑртӑпӑр. Сире каласа хӑварас килет, ҫавӑн чухне пирӗн Чӑваш наци телевидени ҫавӑнта ӗҫлет. Регионсем, паллах, кураҫҫӗ, пире вӑл савӑнтарать. Паянхи кунпа усӑ курса, паян пӗрмӗш хут эпӗ ҫак эфирта калаҫатӑп, регионсенче кӑтартма пуҫланӑ хыҫҫӑн питӗ саламлас килет регионсене, пирӗн районсене. Сире тав сӑмахӗ калас килет Чӑваш наци телевидени. Чӑнах та вӑл пире мӑнаҫлантарать эпир. Анчахрах Мурманск облаҫӗнче пултӑмӑр. Унта пирӗн офицерсем те, салтаксем те пурте ҫак сирӗн передачӑна кураҫҫӗ. Паллах, чӑвашсем халь юлашки вӑхӑтра чӑнах та хӑпартланса ӗнтӗ, мӗнле калас ӗнтӗ, питӗ савӑнӑҫлӑ, пире савӑнтарать. Чӑваш наци конгресс ячӗпе сире пурне те пысӑк салам. Тав сире. Сире те тав сӑмахӗ ҫакӑн пек ӑшӑ сӑмахсем пире каланӑшӑн. Анчах та малаллах калаҫар-ха кӗмӗл сасӑ пирки. Ҫак кӗмӗл сасӑ конкурсра енчен те эпӗ пӗрре пулнӑ пулсассӑн эпӗ тепре ҫавӑнта пулма килме пултарап-и? Пултаратӑр. Алена иртнӗ ҫулта пирӗн пулнӑ, юрланӑ вӑл. Кӑҫал та пырса юрлама пултарать. Ку конкурсра эпӗ тепӗр хут лауреатсене юрлаттармастпӑр. Ҫӗнтерӳҫӗсене. Енчен те ҫӗнсе илнӗ пулсассӑн вырӑн вӑл тек... Тек юрламасть. Иртнӗ ҫулта эпир ҫӗнӗлӗх турӑмӑр, пирӗн ансамбльсем те хутшӑнаҫҫӗ халь. Иккӗн, виҫҫӗн, тӑваттӑн та юрлама пулать. Ҫавӑн пек ҫӗнӗлӗх пур. Интереслӗ ку, чӑнах та. Малтан енчен те вот пӗччен юрланӑ пулсассӑн, халӗ иккӗн те виҫҫӗн юрлама пултараҫҫӗ. Халӗ пулать ҫавӑн пек. Мӗншӗн тесен регионсенчен шӑнкӑравлаҫҫӗ, районсенчен ҫавӑн пек пыма юрать тесе. Паллах, малтан ҫак положенинче пулман вӑл пирӗн. Халӗ пӗр положение кӗртсе хӑварнӑ, ҫавӑнпа та иксӗр пӗрле пырса юрлама пултаратӑр. Интереслӗ пулӗ. Ҫапла. Эп вӑрманалла туртатӑп, Алена улӑха. Пирӗн унта культура комитечӗ юрлакансемпе ӗҫлеме пултаратпӑр, хатӗрлеме пултаратпӑр сире. Пырӑр, тархасшӑн. Тавах. Ҫитсе курас пулать ҫапла. Чӗннӗ чухне ма кайса курмалла мар? Тен, жюри членӗсем пирки те асӑнса хӑваратӑр. Камсем лараҫҫӗ? Кам пулать? Паянхи куна пирӗн жюри пайташӗсем ӗнтӗ. Жюри пайташӗсем темелле. Эпӗ хам пулатӑп, паллах ӗнтӗ. Пирӗн пулать Станислав Кондратьев пулать вӑл, пирӗн профессор. Вӑл культура институтӗнче, университетра ӗҫлет вӑл пирӗн питӗ вӑйлӑ паллӑ педагог. Унсӑр пуҫне кӑҫалхи ҫулта пирӗн Александр Васильев пулать, юрӑҫ пӗлетпӗр. Алина Федорова пулать. Пирӗн регионсенчен пӗлетпӗр, Олег Николаевич Мустаева пӗлетпӗр, вӑл пулать пирӗн регионсенчен эпир кашни ҫулах тӗрлӗ регионсенчен ҫав жюри пайташӗ пулма сӗнетпӗр эпир. Унсӑрӑн пуҫне пирӗн меценатсенчен, спонсорсенчен те пирӗн пулать. Пирӗн Чӑваш наци конгресс ҫумӗнче пирӗн фонд пур. Ҫав фонд пуҫлӑхӗ Вязов Павел Николаевич пулать. Пурне те каларӑм халь. Ҫавӑн пек пирӗн пултаруллӑ пайташсем пулаҫҫӗ. Ӑнланмалла. Мӗнле парне кӗтет-ха? Эпир халь виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ ҫавӑн пек эп хам оргкомитет ертӳҫи пулнӑ май ҫавӑн пек эпир сӗнӳсем туса хӑварнӑ. Сӗнӳсем анчах мар, вӑл эпир вӗсене пурнӑҫласа пыратпӑр. Пыракансене, пӗр юрлакансене никама та иртнӗ ҫул та парнесӗр яман сцена ҫинчен. Ҫавӑн пек тӗллев пирӗн Чӑваш наци конгресӗ. Эпир ирттеретпӗр ун пек уявсене филармони залӗнче кӑна сумлӑн ирттерме тӑрӑшатпӑр. Чӑваш наци телевидени те ӗҫлет, пысӑк экран та ӗҫлет, халӑх та залра ларать. Пурне те парнесем паратпӑр. Паллах ӗнтӗ, ҫӗнтерӳҫӗсене пысӑкрах парнесем. Иртнӗ ҫулта эпир парнесемсӗр пуҫне эпир Крымра чӑвашсен Акатуйне ирттернӗччӗ. Вара эпир сертификатсем панӑччӗ тӳлевсӗр пек Крыма кайса курма. Алена пулса курнӑ Крымра питӗ ҫав Акатуйра пирӗн нумайӑшӗ унта пычӗҫ. Кӑҫал ҫын пек шухӑш пур-ха пирӗн. Пирӗн Байкал хӗрӗнче кӑҫал чӑвашсен Акатуйӗ пулать. Вӑл ун пек япала нихҫан та пулман-ха. Кӑҫал палӑртса хунӑ эпир ӑна. Шутлатпӑр-ха хӑшӗсене ҫав Байкал хӗрне кайса курма сертификатсан та парӑпӑр тесе шутлатпӑр-ха. Ах, чаплӑ! Хутшӑнмаллах Вася. Кайса курмалла ҫак Байкал хӗрне, чӑнах. Мӗн суннӑ пулӑттӑрччӗ-ха эсир хутшӑнакансене? Тен, вӗсем халь шӑпах пире кураҫҫӗ е илтеҫҫӗ? Хутшӑнни, паллах ӗнтӗ вӑл, Алена, кунта каласа хӑварас килет, хутшӑнма, хутшӑнмалла, чӑнах та лайӑх хатӗрленсе хутшӑнмалла. Хутшӑннисӗр пуҫне кайран ӗнтӗ ҫак тӗлпулу хыҫҫӑн, конкурс хыҫҫӑн, паллах ӗнтӗ, Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле пулмалла. Ҫав конкурса хутшӑннӑ пӗр юрӑпа кӑна мар, малалла та юрӑсем ҫырмалла, сумлӑ вӗренмелле, юрлама юрлас килет пулсан, манӑн ҫавна сӗнес килет. Эпӗ юрлама хам 11 ҫул вӗреннӗ. Вот кунта тӳрӗ эфирта калатӑп. Юрлас тесен вӗренмелле. Вӗренмелле, сцена ҫине ытларах тухмалла. Мӗнле калас ӗнтӗ, хӑвпа юрлас тесен сцена ҫинче халӑха савӑнтарас тесен яланах ӗҫлемелле. Ҫавна сӗнесе хӑварас килет. Пысӑк тав сире, Валерий Леонидович.